بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ТӀаккха вай тахана, الحمد لله رب العالمين, Дела хьуна хастам бу-кх вай бусалбанаш кхоьллина. Дала سبحانه وتعالى уггар доккха дина ниӀмат муьлхарг ду аьлча адаманна, ша вовзийтар ду, ша везийтар ду. Дала سبحانه وتعالى адаманна дина долу уггар даккхий ниӀматех и пайхамар صلى الله عليه وسلم вайга ваийтар ду. Оцу пайхамарх صلى الله عليه وسلم суннатана тӀаьхьадазийтар ду. И пайхамар صلى الله عليه وسلم везийтар ду, вовзийтар ду. ТӀаккха оцу пайхамарца صلى الله عليه وسلم вай декъалдар ду, Дала декъалдойла. ТӀаккха вай тахана даимна иштта цхьа доьхна хьийзаш ду. Делахь суннат хӀун ю те бохуш. И-м суннат дара, и-м суннат бен дацара, и-м суннат иштта хилар иза-м бохуш долчу хӀуманца, иштта суннат бохуш долу хӀума фарз хӀун ю хаьа вайна, ма ша АллахӀ, ламаз ду, марха ду, хьаьж ду, закат ду, яъни дена-нанна дика хилар ду. ТӀаккха вайна эцу фарзаш, суннаташ юкъа девллачу хенахь, вай цхьадолу фарз ламаз ма диннехь, тӀаккха дича дика а долуш, ца дича хӀумма а доцуш бохуш йолу, яъни цуьнан оьрсаша определение олу цуьнах, вай оцунна дастам бина оцу, яъни оцу дешан, суннатан. Дича дика а долуш, ца даларх, ца дарх хьо бехке вийр воцуш, яъни ца дарх хьо къелоцур воцуш. Суннат оццул атта дуй теша? Пайхамарш, عليهم السلام, Дала سبحانه وتعالى халкъе бахкийтина болу пайхамарш, عليهم السلام, царна тӀаьхьа дозуш долу умматаш, уьш кӀезиг хӀунда хилла теша? Вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тӀаьхьа дозуш долу умматах, яъни вай пайхамар тӀаьхьа возуш берш дукха хӀунда хилла теша аьлла, вай оцунна ойла даьхкина дуьйладелчу хенахь, оцу пайхамаршна, عليهم السلام, тӀаьхьа бозуш болу нах кӀезиг хилар, и пайхамарш, عليهم السلام, шайга Дала аьлларг سبحانه وتعالى дӀа ца кхачийна ца хилар, яъни дӀа ца кхачийна, эцна доьхна ца хилар, вай цхьа а шеко яц. ХӀунда аьлча и массо а пайхамар, عليهم السلام, шайга Дала аьлларг дӀаолуш баьхкина бу, амма и тӀаьхьахӀиттина болчу наха оцу шайн пайхамарша аьлларг ца дар бахьана долуш, уьш дакъазабевлла. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вайга хӀинца и цо динарг, Дала ма аьлла, سبحانه وتعالى: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Яъни, и Делан элча, صلى الله عليه وسلم, шайга веана долу хӀума схьаэцалуш, Дала аьлла, سبحانه وتعالى, оцу Делан элчано шайга деана долу хӀума и схьаэцалуш аьлла. Дала аьлла, سبحانه وتعالى, оцу Делан элчано ма де аьлларг и диталуш аьлла. Юха аьлла Дала, سبحانه وتعالى: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى», аьлла. И Делан элча, صلى الله عليه وسلم, шена лууш вистхуьлуш вац иза. Делан элча, صلى الله عليه وسلم, шена лууш вистхуьлуш вац. «إن هو إلا وحي يوحى». Шега Дала, سبحانه وتعالى, ала аьлларг бен дац цо олуш дерг. Яъни, и шена лууш долчу цхьа дош, шена луург цо олуш ца хилча, Дала, سبحانه وتعالى, ала аьлларг бен цо олуш ца хилча, цхьаьллиг цхьа гӀулч цо шегара йоккхуш ца хилча, вай цхьадолу хӀуманаш хабарш дуьйцучу, дера деза ас цуьнга хӀара ала, важа ала бохуш хабарш ма дуьйцу вай. Дера веза со цига ваха, вукхуза, хӀан, цига ца воьду, вукхуза воьду бохуш, дӀаса ма хьийза вай. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, и бакъо хилла яц. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, мел бина болу некъ Дала, سبحانه وتعالى, бе аьлларг хилча, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, бина болу некъ Дала, سبحانه وتعالى, схьаэца аьлларг хилча, тӀаккха и суннат хӀун хуьлу теша? И суннат вайна моццул дан тӀедужу теша иза? ТӀаккха Дала, سبحانه وتعالى, ламаз де аьлла Къуръан чохь. Дала, سبحانه وتعالى, марханаш кхаба аьлла, Дала хьаьж де аьлла, закат даккха аьлла. Яъни, Дала, سبحانه وتعالى, и фурузаш тӀедехкина вайна. Амма Дала Къуръан чохь и ламаз муха дан деза билгал ца даьккхина вайна. И ламаз муха дан деза билгалдаьккхинарг вай олу пайхамар ву, صلى الله عليه وسلم. Ламаз муха дан деза билгалдаьккхинарг пайхамар вац. Ламаз муха дан деза билгалдаьккхинарг Дела ву, سبحانه وتعالى. ХӀунда аьлча, «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Шега ала аьлларг бен дац цо олуш дерг. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала субхьанаху ва таӀала ламаз де аьлла, ламаз адаман халкъана доссийначу хенахь, даийтинчу хенахь, пайхамар, саллаллаху, пайхамар муха хаьа, и муха дан деза? Дала субхьанаху ва таӀала Жабраил даийтина, Ӏалайхиссалам, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ламаз муха дан деза дуьйцуш, Дала Жабраил, Ӏалайхиссалам, даийтина. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марха муха кхаба деза дуьйцуш, Дала субхьанаху ва таӀала Жабраил, Ӏалайхиссалам, даийтина. Жабраил мила ду? Рухьул Амин ду-кх, тешаме долу са ду иза. Дала субхьанаху ва таӀала пайхамаршка, Ӏалайхимуссалам, вахьюш кхехьийташ малик ду иза. Маликашлахь уггар дезачу маликех ду иза. Цхьаьллиг вара цхьа хӀума. И Жабраил, Ӏалайхиссалам, пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, догӀучу хенахь: «Хьажал, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьоьга Дала ламаз де боху, ас дуьйцур ду хьуна ламаз муха ду», аьлла деана ду и. Иза Дала субхьанаху ва таӀала ша ламаз делаш аьлла, и ламаз тӀедиллинчу хенахь, оцу Жабраилега, Ӏалайхиссалам, оцу пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а вайа, цунна и муха дан деза дийцалахь аьлларг бен оцу Жабраило, Ӏалайхиссалам, деш дац. ХӀунда аьлча маликаш, Ӏалайхимуссалам, «يفعلون ما يؤمرون». Шайга де аьлларг бен деш дац цара. Цхьаьллиг вара цхьана хӀуманна тӀехь, цхьаьллиг вара цхьана, «ولا يعصون», оцу Далла цхьана 100 лахьзатан, 100 неӀарт тухуш сахьтана алар тохара баккхийчу наха. Иза дукха ду. Цхьаьллиг вара цхьана оццул кӀезиг йолчу ханна оцу Далла Ӏеса доцуш долу Жабраил, Ӏалайхиссалам, оцу Жабраило, Ӏалайхиссалам, хьадогӀуш, оцу пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш хилча, и Жабраил, Ӏалайхиссалам, хьадаийтинарг Дела хилча, субхьанаху ва таӀала, и Жабраилас дийцинарг схьаэцнарг пайхамар хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха суннат фарз хилла, яъни цунна юххе хӀуттуш ду, хӀунда аьлча дита йиш йолуш дац. И меттехь фарзална имам ШафиӀин мазхӀабехь суннат ду, фарз ду. Имам Абу Хьанифан мазхӀабехь суннат ду, важиб ду, фарз ду. Имам ШафиӀин мазхӀабехь оцу важибна, фарзна юкъахь йолчу и башхалла хӀун ю те, имам ШафиӀис, рахьимахуллахӀ, ахьа ца дича ца долуш дерг важиб ду. Ахьа ца дича ца долуш дерг фарз ду. ТӀаккха имам ШафиӀис, рахьимахуллахӀ, фарз а, важиб цхьана маьӀнага догӀур ду, фарз фарз ду, суннат суннат ду. Имам Абу Хьанифат оцу важиб дина хӀоттийнарг муьлхарг ду те аьлча, сунна муаккада, Дала субхьанаху ва таӀала пайхамаре, саллаллаху, даздина тӀедаийтина долу суннат имам Абу Хьанифат мазхӀабехь важиб ду. Вайна гергахь суннат ду. Цундела суннат ду аьлла дита мегар долуш дац. Цхьана дийнахь ламазехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делкъа ламазан хенахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннаташ дан ца кхуьуш висинчу хенахь, малхбуза ламазехь и суннаташ доькхуш дина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо и суннат доькхуш дар бахьана долуш имам ШафиӀис, рахьимахуллахӀ, суннаташ доькхуш дан дезар ду аьлла. ХӀунда аьлча и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо мел аьлларг, цо мел динарг, иза Делан дуьхьа хилча, оцу Дала аьлларг бен цхьаьллиг вара цхьаъ ца хилча, варийлаш, суннат дара иза аьлла, и дай динарг иза дакъазавала герга ду шуна. И ахь дича, хьуна ял йолуш, ахь ца дича, хьо къийлоцур воцуш бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, ахь дича, хьуна ял йолуш, хьан дан гӀора дацахь, хьо къийлоцур воцуш. Вай оцу дӀа а эцна дадийна лелар кхин цхьа аят ма ду, ваьш товчу агӀора цунах маьӀний доккхуш. «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها», аьлла Дала субхьанаху ва таӀала. Дала субхьанаху ва таӀала: «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها». Оцу дегӀан ницкъ кхочург бен тӀедиллина дац. Оцу дегӀан ницкъ кхочург бен тӀедиллина дац бохург хӀун ду? Оцу дегӀан ницкъ кхочург бен тӀедиллина дац бохург, хьан ницкъ кхоччух хьо хьалхавитина вац бохург ду. Хьан ницкъ кхоччух хьо хьалхавитина вац. Нагахь санна хьан и суннат дан гӀора долуш, и суннат дан хан йолуш, и суннат дан могушалла йолуш, и суннат бен дацара аьлла нагахь санна ахь дӀататтахь, оцу меттехь вукху пайхамарийн умматашкахь хилла йолу дакъазалла тӀейогӀийла кхоьруьйту. Цундела суннат де чӀогӀа само елаш. Ас елаш бохуш, оцу юкъахь со ву шуна. Суннатан чӀогӀа само ян езаш ду шуна. Абу Бакр Сиддикъ аьлла, Дела реза хуьлийла цунна. И пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дин кхайкхо волавеллачхьана, ша ийман диллачхьана, дуьххьара ийман диллинчех ву Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлийла. Абу Бакр Сиддикъ аьлла, оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш гинарг, де аьлларг цхьаьллиг цхьамма дитина дац ша аьлла. Оцу пайхамар деш гинарг, цо де аьлларг цхьаьллиг цхьамма дитина дац ша аьлла Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлийла цунна. Вай, вешан ницкъ кхочуш болу хӀума. Вайна, алхьамдулиллахӀ, вайх Дала къинхетам бина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юкъахь вацахь а, иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьабеана болу некъ, и юкъахь хьабохьуш, вайна юкъахь, вай молланаш олу церах, Ӏелам нах, дика нах, уьш хилар бахьана долуш. И Ӏелам нах тахана вай болу молланаш, вай кхин диканаш бац шуна. Вай кхин хазнаш хир болуш бац. Вай диканаш бала ма велла, Дала декъал бойла уьш. Уьш мел хаза бара, мел дика бара уьш. Уьш хӀокху балхара, хӀокху са хьажо хир яцара. Цундела хӀинца вай тахана лерг хӀун ду? Вайга эцу меттехь нагахь санна хӀара хьан Дала бохуш ду хьуна, хӀара хьан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деанарг ду хьуна алахь, иза схьаэцар ду. ХӀунда аьлча пайхамар ма аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا عرفت فالزم». Хьайна девзинехь, тӀеэца аьлла. Вайна девзинарг вай тӀеэца дезаш ду. Суннат ду алий, дай ма дийца суннат, суннат пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, اتباع النبي, Делан элчанна тӀаьхьавазар ду суннат. Делан элчанна тӀаьхьавазар и суннат хилчи, эцу некъе хуьлий бен хьо дӀавахалуш ца хилчи, и суннат вай кхочушдан дезар долуш ду. Иза хӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху, СаӀд бин Аби Ваккъас бохуш, Дела реза хилийла цунна, цхьа асхьаб хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу СаӀд бин Аби Ваккъас аьлла, пайхамар элира шега аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я СаӀд, ламаз динчу хенахь къулхӀу дешалахь, хьо фарз ламаз дина ваьлча, къулхӀу дешалахь, яъни суратул Ихлас дешалахь, муӀаввазатайн дешалахь, قل أعوذ برب الفلق бохуш суратул Фалакъ, قل أعوذ برب الناس бохуш суратул Нас дешалахь», аьлла, элира шега аьлла СаӀд бин Аби Ваккъас. Цул тӀаьхьа цкъеллиг ву цкъа дитина дац ша, аьлла цо. Шега пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дешалахь, ша цул тӀаьхьа цкъеллиг цкъа дитина дац, аьлла цо. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз дина долчул тӀаьхьа Аятал Курси, ламаз дина ваьллачул Аятал Курси доьшуш волчу стаганна, цунна ялсамане ваха, цуьнан чуьра са дӀадалла юкъа бен яц шуна аьлла. Вай оцунах теша дезаш ду. Вай тешаш ца хилчул тӀаьхьа вайга и далур долуш дац. Эцу веза сийлахь волчу Дала, оцу пайхамарх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тешар, оцу пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьадазар лойла вайна. Оцу веза сийлахь волчу Дала, оцу пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша даийтина долу суннат лардинчех дойла вай. Дала и дийначех ма дойла вай. Оцу веза сийлахь волчу Дала лардойла вай и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат ваьш тӀехь дӀадолчух. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم.